Pak, wih mantap. Ini evakuasi anjing liar. Nih yang penangkapnya nih. Senyum dulu dong Pak. Dia bisa menguasai 3 bahasa. 3 bahasa ya Don? Ya, dia Bahasanya gimana aja Don? bahasa manusia, bahasa goib, bahasa binatang. Oh mantap. Dia, ini udah mengerti bahasanya dia nih. Jadi dia Wih. dibawa langsung mau gitu. Karena dia ngerti bahasanya. Ini juga nih. Dilestarikan ini. Wih. Perlu dilestarikan ini. Dilestarikan ya Bang ya? Dianya. Oh ya.